Maw Zomi, Zogam TV pan hong muak ung. Zogam TV hong en leitung gam tuamtuam a om laizom u le nau, lawm le gual, nu le pa, pi le pu, a kuamah peuh cidam lungnuam takin zingvai a hawm zo dingin hong lamen ung. Gal le sa, mi gilo, sa gilo, kumpi gilote bawlsiatna tawh a kipelh dingin hong deihsak ung. Zogam TV tha hong pia in tangkonate live in ahi zongin, online video ahi zongin hong en khempeuh tungah nakpi takin lungdam ung cih hong ko masa nuam ung. Tuni April kha ni 3 ni, 2023, thukin tangkona khat a nei dingin Zogam TV tanu pawl hong kithawi ung. Kei Nang Khan Khup le Zogam TV Program Director Pu Lian Bawi kithuahin hih tangkona hong vaihawmkhia ung. Hih Zogam TV tangkona pen ZPCC Information and Publicity Department pan hanciamna hi a, Zogam Media Online TV Program kici hi. A tomin Zogam TV kici hi. Tutung Zogam TV thukin tangkona sungah tu sungteng Zogam a thupiangte tawh kisai Zomi tangpi tangtate in a theihhuai thute hong genkhia nuam hi ung. Zogam sungah tukum February kha a kipan zan mah ciang dong galvai tawh kisai thu tuamtuam hong piang ahih manin Zogam TV tanute in Zogam galkap ZRA Eastern Command galkap mangpipa Commander in Chief Colonel Mason le galmai lamsai galkap mangpa Field Commander Major Eddie tawh holimna hun khat kingen a thu kidong thei hi. Zogam galkap mangpite thudotna le dawnnate tua kipan hong simkhia kik ding hi ung. Zogam galkap mangpipa le galmai lamsai galkap mangpi tawh holimna a masa in tukal sungteng social media kigen Zogam ah ZRA Eastern Command Zogam galkapte le CNF, CNA galte kikalah kikapna om cih thu a man mah hi hiam ci-in Zogam TV tanute in galkap mangpipa kidong masa hi. Galkap mangpipa in hong dawnkikna ah kikapna ci ding maw, hong kikap in ei pawl in kido kik ci leng kikhial kei inteh ci-in a hong dawng masa hi. Zogam tangval thukante hong kohna ah CNF, CNA pawl makai in a nungzui gamnuai mi thautawi kipawlna pawlkhat Zogam sungah hong lutin ei ZRA Eastern Command in galvil nadingin i bawl Mount Carmel len hong sim uh hi ve aw ci-in hong gen pha hi. Galkap mangpipa hong gen behna ah Zogam bit nading ngimna tawh Zogam a hong susia nuam galte a vil dinga Zogam galkap section khat Mount Carmel len ah ma kipangsak hi a, a cik a cik a Zomite hong simmawh den kei, Zogam hong susia nuam tawntung hih CNF, CNA pawlte makai in Kawl galkap kumpi do ding cih thu paulap a kiphut namdang thautawi kipawlna pawlkhat le i laizom Zomipih namdal minam dalan pawlkhat March kha 23 ni a hong kuan uh in Mount Carmel len ah galvil a om Zogam tangvalte hong zingkap uh ahi hi. Zogam tangvalten luangkham liang mahin Zogam bit nading na do kik uh ahih manin a nitak ciangin galte nung kik uh hi ci-in hong gen hi. March kha ni 23 ni-in Zogam hong simna tungtangah Zogam galkap salpha Thawng Lan Thang in Zogam le Zomi a dingin a nuntakna hong sihlawh hi. March kha ni 29 ni nitak lamin Zogam galkapte hong sim dingin hong zankuan leuleu uh a, zan thapai kipangin a kiom khitteh a zing ciang zingsang lamin a lam a tangun hong kap uh ahih manin Zogam galkapten zong nasiatakin a do kik uh leh galte tampi in sihlawh in tampi liamlawh uh ahih manin Kawl galkapte do dinga kithawi kim lai Zogam galkapte hong sim mawk uh pen sum kisa mahmah ding uh hi. March kha ni 30 ni-a hong simna uh tungtangah Zogam galkap salpha Khai Sawm Lian in Zogam le Zomi a dingin a nuntakna hong sihlawh hi. CJDC kipawlna min tawh ukna buluh Kawl galkap kumpi do ding cikhemin Zomite hong simmawh in Zogam kisiat ding a deih manun CNF, CNA galte in Zogam sungah hong lut a hong sim niloh pen nakpi takin ah kiheh mahmah khin zo hi. Tuni Zogam salpha nih in a nuntakna bei lo ahih manin Zogam galkapte bek hi lo, khuakim khuapam a khuanu khuapate in zong na kisa mahmah, kisang zo nawn lo hi. Zogam salpha nihte sisan hong luan ciang khuakim khuapam panin tha hong pia hong huh thu hong ngetsak uh in, a kisap leh Pawi galte do dingin Zothau tawh hong kuan ding hi ung ci-in thu hong zasak uh hi. Zomite tangthu sunga om ngei Pawi gal i cihte tawh a genteh a om mah banga 1990 kum a kipan Zogam khuata lamah CNF, CNA galte tatsiatna a thuak lah kitam mahmah ahih manin, tu tunga dana Zogam hong sim uh pen Zomi tangpi tangta in nakpi takin kizadah mahmah ta hi. Tutung namdang gamnuai mite le i minam langpang minam dalante khutlum tawh a nuntakna a beilawh Tang Thawng Lan Thang le Tang Khai Sawm Lian pen Zogam salpha cingtak taktak ahi uh hi. Zogam le Zomi adingin a nuntakna a beilawh ahih manun hih Zogam TV tungtawnin zong Zomi min tawh zahtakna pia ung ci-in Zogam galkap mangpipa in thu le la kicing takin hong sut hi. Zogam TV tanute in nungkal sunga Zogam hong sim namdang gamnuai mi thautawi kipawlnate lam pan a liam a bai om uh hiam cih thu Field Commander tungah a kidot ciangin galmai lamsai galkap mangpa in hih bangin hong dawng hi. A beisa hun mah bangin Zogam galkapte lamah Topa Pasian in hong gum tawntungin galte a tam mahmah uh hang hong zozo lo uh a, si le nai, liam le bai tampi tawh nungkik zel uh hi. A masa hong kuan lai un i sipih sapih veve Zogam a susia nuam thautawi kipawlna pawlkhat a makai CNF, CNA galte sawlna tawh madawkin hong kuan mawk uh in tangvalte in kidawm takin a kido kik hi zaw hi. Tua tungtangah galte thum le li peuhmah in sihlawh ding uh hi cih kimu thei in, ahi zongin hih thute galvai ahih manin galte thu gensak ding kisam ka sa kei uh hi. A nih veina hong kuan kik uh teh Zogam galkap len hong buluh nuam a, guahlak dailakah hong kuan dan uh na hi in, galte lama i thukante in hong genna hong sim ding uh ciangin zatui nisa in hong kuan uh in, a lungsim uh uang gawp a, hong haitat gawp dan na hi gige uh hi. Guahlaka hong kap uh hi a, tangvalte in a galpanna pan a kap huan uh teh galte tampi takin sihlawh ding cih tangvalte in hong ko kik uh hi. Galte a zatui tha uh a bei ciang thazawm mahmah uh a, a mawtaw uh lah tangvalte in na halsak man uh ahih manin a omna lam uh a ciah zawh nawn loh uh teh Laitui khua mawtaw khat a neite thaumuk ngatin sutin a tai vingveng dan uh na hi hi. I thukante hong kohna danin CNF, CNA galte in a suh mawtaw zong amau pang a bel i mipih sapih minam dalan thautawi kipawlnate khut sungah om lai cih thu kiza hi. A si a mang a liam a vai cihte pen gensa mah bangin galte thu hi in, thuman thutak hong kipholak hun teh thei nading hi hang ci-in galkap mangpa in hong hilhcian hi. Bang hangin CNF, CNA galte le minam dalan gamnuai mi thautawi migilote in ZRA Eastern Command hong sim pahpah uh ahi hiam cih thu galmai lamsai Zogam galkap mangpa tungah Zogam TV tanute in thu kidot beh a, galkap mangpa in thu le la kicing takin hih bangin hong hilhcian hi. Bang hangin ZRA Eastern Command hong sim pahpah uh hiam cih thu pen, bang hangin CNF, CNA galte Zogam hong lutin Zomite hong simmawh a, Zogam kisiat nading deih uh hiam cih dotna tawh kibangsa ing. CNF, CNA galte in bel thautawi kipawlna a phuh zawh uh a kipan Zomite hong bawlsia uh in, Zogam hong nuaisiah nop manun Zomi sung teng mah hong zang a, a hun zui-in hong kuan den kei uh hi cih bel numei naupangin i theihsa hi. 2021 kumin Kawl galkap kumpi in gamuk gambup ukna a buluah zawh a kipan Kawl galkap kumpi do-in a zung panin lawnkhia ding cih ngimna tawh Spring Revolution hong kibawl takteh CNF, CNA galte in Zogam bit nadingin mapang gige ZRA Eastern Command Zogam galkapte Spring Revolution paulapin hong do theih nadingun thu hong phuak tawm ta mai uh hi. Spring Revolution a om ma pekin zong hong sim nuam mahmah uh ahih manin Spring Revolution sungah Kawl galkap kumpi do ding cih min tawh gamnuai mi thautawi kipawlnate kaikhawmin Zomite a hong do uh hi ta zen hi. CNF, CNA galte makai in CJDC kipawlna min tawh ZRA Eastern Command Zogam galkapte hong do khop theih nadingun ZRA Eastern Command in Kawl galkapte panpih in kipawl uh hi cih zuau thu phuak tawmin tua zuau thu siksan a Zogam galkapte hong sim gige hi zaw hi. Numei naupang in ZRA Eastern Command Zogam galkapte a muhkhialh theih nadingun Spring Revolution a kipat a kipan social media khempeuh ah ZRA Eastern Command in Kawl galkapte panpih hi. ZRA Eastern Command in Kawl galkapte tawh kipawl hi ci-in thu kician lah ding nei lopi, evidence om lopi in zuau vive phuak tawm uh a, gamdang gam thumna a om Zomi pawlkhat in a upzawh ciang dingin hong langpan uh hi. Tua pen tangpi tangta in ZRA Eastern Command hong mukhial dingin zuau thu tawh hong mawhsakna uh a tak kisa ding, tua tungtawnin hong do ding cih bekbek a sawm uh ahi hi. Tuni ciangciang Zogam galkapte in Kawl galkapte panpihna le gupna khat zong kibawl ngei lo a, Kawl galkapte in zong ZRA Eastern Command tawh kipawl ung ci ngei lo uh hi. Gam thumna tung Zomi pawlkhat in ZRA Eastern Command hong langpan nop manun zuau thute thutak bang khatin hahgenin CNF, CNA galte ngimna thukpi tel loin gamsung Zomi thautawi kipawlna pawlkhat CNF, CNA galte nungzui a Zogam galkapte hong sim dingin hong sawl zenzen uh a hi ven. Tua gamdang a om ZRA Eastern Command hong langpang Zomi pawlkhat in thei taktak le uh Zogam sungah Kawl galkapte tawh kithuza in a kigulluk pen PDF, CDF minpua thautawi kipawlnate hi zaw gige hi. Gentehna bakin Kawl galkapte in PDF, CDF minpua gamnuai mi thautawi kipawlnate a kap loh nadingin gamdang panin huhna a ngah uh sumte hawmsim uh hi cih bang zong a kitheihkhia zo ahi hi. Taingen khua ah Kawl galkapte in gate bawl, Thuklai Lamka ah CDM minpua gamnuai mi pawlkhat in gate bawl, Dimlo khuakhung ah PDF minpua gamnuai mi pawlkhat in gate bawl thei cih pen khat le khat kithuza a galvai a kitelsiam nadingin kigulluk cih bel numei naupangin kitel mahmah hi. Tua banah ZRA Eastern Command pawl in Tonzang gamah zavom cing hi ci-a thunung thuma thei lopi in hong langpan gige gam thumna a tung Zomi pawlkhat in a nung theih uh thu tangpi in zong i zaksa hi. Tua Tonzang gama zavom kicingte tung pan siah a kai pen Tonzang gam sungah CDF minpua gamnuai mi thautawi kipawlna khat na hi cih amau thu pulakna tung pan kilang sinsen hi. A taktakin ZRA Eastern Command tawh kisai zuau thu phuak tawmin hong do uh sangin PDF, CDF thautawi kipawlnate in a ngimna uh bangun a sepnop uh leh Kawl galkapte a do ding uh hi zaw hi. CNF, CNA galte in ei hong sim danin Kawl galkapte omna lente sim cih thu kiza ngei nai lo hi. Hih thute khinkhai lehang bang hangin Zogamah CNF, CNA galte le PDF, CDF thautawi kipawlnate in ZRA Eastern Command Zogam galkapte hong do uh hiam cih pen Kawl galkap do ding cih ngimna ahi lo, ngimna dang khat a nei uh hi cih thu thu ngaihsun thei Zomi khempeuh in kitel mahmah ding hi ci-in galkap mangpa in hong genkhia hi. A kizomin Zogam TV tanute in Commander in Chief le ZPCC Chairman Colonel Mason tungah tu sung tenga CJDC kipawlna min tawh CNF, CNA galte le PDF, CDF thautawi kipawlnate in Zogam galkapte hong simna thu tawh a kizomin tu laitaka Myanmar gambup politics kalsuan zia tawh kikal thu, ZRA Eastern Command le ZPCC pawlpi sandan teng a kidot ciangin galkap mangpipa in hih bangin hong kuppih hi. Tu laitak pen federal democracy gampi lamkhawm ding cih lunggulhna tawh Myanmar gambup tualsuak minam taiyinta khempeuh in amau dinmun le amau gamciat panin amau thuneihna tawh ma a panciat laitak uh ahi hi. Tua bangmahin ZPCC pawlpi le ZRA Eastern Command Zogam galkapte in Zogam Charter zui-in Myanmar gam sungah tualsuak minam taiyinta picing khat hihna tawh minam thuneihna bukim a ngah Zogam phuhzawh nading Myanmar gam sunga om tualsuak minam khempeuh liangko kikimin a kibel pawl gampi Federal Union lamkhop zawh nading ngiamna tawh Zogam pansanin Zogam maban a kipan laitak ahi hi. Ei bangmahin Myanmar gam sunga mualtungmi tualsuak minam khempeuh thauvui thautang tawi-in amau minam thuneihna amau gam ciatah a ngahkim zawh nadingun ma pang vive uh ahi hi. Gentehna in FPNCC pawl sunga kipawlkhawm mualtungmi thautawi kipawlnate bang en leng amau minam thuneihna, self determination, a ngah theih nadingun a beisa kum 10 lom tampi sung thauvui thautang tawi-in ma a na pang khin uh ahi hi. Hih bangin i minam ciat ading thauvui thautang tawi-in ma a kipan ciat laitakin Kawl galkap kumpi in gambup ukna hong buluah uh ahih manin galkap ki-ukna deihlohna hang tawh Kawl galkapte a do dingin thautawi kipawlna tampi hong piangkhia hi. NUG kumpi in zong D-Day tangko in thauvui thautang hong tawi-in galkap kumpi hong do hi. Ahi zongin NUG kumpi in mualtungmi thautawi kipawlnate lunggulh federal kivaipuak zia tawh kisai thumeilet kician khun sawm nai lo ahih manin ngiamna a kikim lo thautawi kipawlna tuamtuamte lakah ma pankhop theih nadingin a lem loh bangmah in mun khat khatah ngiamna le sandan a kibat loh manin kitelkhialhna le kilangpanna a hong om ahi hi. Mualtungmi thautawi kipawlnate in galkap ki-ukna deih lo cih ciang bek hi lo a, eima gam ciatah eiman ukna le thuneihna nei ding cih federal kivaipuak zia tawh Myanmar kilam ding cih a sangzaw ngiamna ahih manin tua ngiamnate pen thumeilet nangawnin a khung zo lo NUG kumpi kalsuan zia tawh dinmun pawlkhatah hong kitukalh thei ahi hi. Tua dan pen Zogam sungah a kituak kha hi ci leng kikhial lo ding hi. NUG kumpi in federal kivaipuak zia tawh Myanmar gam i lam theih nadingin galkap kumpi do khia masa ding hi hang. Galkap kumpi a bei ciangin federal gam kilam zia ding kikum ding hi hang ci-in mualtung mite hong zawn uh hi. Gambup kipumkhat ding a kisap pen hun nuntakna luangkhamin thauvui thautang tawi-a galkap kumpi a kido laitak hun sungin federal kivaipuak zia tawh kisai thumeilet policy kician a khung ngam lo kumpi khatin galkap kumpi kia-in galvai a ven ciangin mualtung mite in thuneihna a ngah theih nading federal kivaipuak zia hong san theih nading uh pen a beisa tangthu tampi tawh i saikak ciangin a sang zo ding mualtung minam kikhat mahmah ding hi. Hih thute ei citawm minamte in i gen kul loin tu laitak mahmah in Kawl minam liante sungah nakpi takin kimawhsak le kithuhilhna tampi kiza thei hi. Thu kizomin Zogam TV tungtawnin gam thumna a tung, a diakin USA gam a tung Zogam galkapte hong langpan gige Zomi pawlkhat tungah itna le thukhualna tawh kong vaikhak nop thu khatin na tenna uh gam pen rule of law zia a kizuihna, no one is above the law cih thumeilet a kikipletna gam hi-in mi khatpeuh, kipawlna khatpeuh, pawlpi khatpeuh a mindai nadingin zuau thu phuaktawma mipi a khem peuhmah mawhsakna kipia thei hi cih thukhunte na zahtak ding uh hong vaikhak nuam ing. Ko ZRA Eastern Command Zogam galkapte in Kawl galkapte panpih hi ci-in zuau thu na phuahtawm uh pen Zogam galkapte hong langpan ciang bek hi kei in i minam buppi hong zuak na hih manun minam na khualna un tua kipan na khawl nadingun itna tawh thu hong hilh nuam ing. ZRA Eastern Command in Kawl galkapte panpih hi cih zuau thu phuakin numei naupang in hong um zo hileh US kumpi in zong ZRA Eastern Command mawhsak ding hi cih thu hong um kha ding uh a, Zogam galkapte do nading fundraising na bawlna uh hong tam tuam zaw deuh ding hi cih na kheltatna uh a kitel mahmah ahi hi. Tua hi teh tua i gen tu laitak Myanmar gambup politics kalsuan zia le tu sung tenga CNF, CNA galte hong simna tawh kisai thu teng limtak khinkha in thu ngaihsun theite in limtak ngaihsun a Zogam le Zomi a ding mapanna lamah i pankhop nadingin hong zawn nuam ing ci-in Zogam galkap Mangpipa in thu tampi hong kuppih hi. Zogam TV tanute in Zogam galkap Mangpipa tungah Zomi tangpi tangta tung hong gen beh nop thu a om hiam cih thu kingen a, galkap Mangpipa in Zogam sungah nung deuh a thupiang Tedim zatopi a zato lumcinate gal kidalna in nei in gal kidona hong kiphuang pen ZRA Eastern Command Zogam galkapte in ki-awi het lo hi. Tua mah bangin Kawl galkapte in zato pen giahphual in a zat uh zong nakpi takin kimawhsak hi. Zato sang cihte giahphual in a zang cina dam lote gen loh numei naupangte gal kidalna human shield in zangin gal a phuang thautawi galkap peuhmah leitung bup kipawlna in a zuih thukhunte in khauhtakin a kham ahih manin Zogam sung peuhmah tua bang tatsiatnate a hong kibawl nawn loh nadingin ZRA Eastern Command in thu hong kipia hi. A tawpna ah Zomite in Myanmar gam sungah federal kivaipuak zia tawh minam thuneihna a ngah Zogam i phuh zawh nadingin ZRA Eastern Command Zogam galkapte le ZPCC pawlpi in hanciamin ma a kipang ahih manin hih Zogam mabanah ma a pangkhawm dingin Zomi a kuamah peuh Zogam TV tungtawnin hong zawn ung. Zogam sungah Zomite kipumkhatin Zogam galkapte phungvuh a minam galkap picing khat kiptakin i din zawh ah le Myanmar gambup in ukna buluh Kawl galkap kumpi a nawkkhop ciangin Zogam sunga om namdang galkap peuhmah thakhat thu in kinawkkhia zo ding hi. Zogam in federal gamke khatin picing takin a din zawh nadingin minam galkap thahatna tawh khauhtakin ma kipang zo ahih manin gamsung gampua a om Zomi tangpi tangta tungah a ma a pangkhawm dingin itna le zahtakna tawh hong zawn ing ci-in Zogam galkap mangpipa in hong pulak hi. Tutung Zogam TV thugen tangkona hih ciang hi ding hi. Zogam TV tha hong pia in a tawp dong hong etsak laizom Zomi a kuamah peuh tung lungdam ung. Mailamah a hun hunin le a picing zawsem dingin hong hanciam nung. Zogam TV program pen maikal kik ciangin ah hong kizom kik ding hi. I omna ciatah om nuam le mangpha.